Jadi mauliate ma di parsaoranta di tingki on, mauliate ma nang di Tuhanta. Di ari na uli di bulan na denggan on, toho ma tutu di laenami, di na ro gokhon dohot joujoumuna di ari naung salpu tu tongatonga ni punguanta. Toho ma tutu di gokhon dohot joujoumuna i, i do haroronami di tingki on. I do di hita lae di na marpunguan, sisada anak, sisada boru do hita di tongatonga ni punguan. Di las ni roha ni laengku, las do roha ni punguanta. Anggiat ma antong Amanta na martua Debata, dipasupasu ma saluhutna. Dilehon ma ganjang ni umur di laengku, asa boi parmudumudu saluhutna angka berenami. Jadi songon hata ni situatua ma dohononnami. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, dipasupasu Tuhan Debata. Jadi di hamu berenami, tangiangnami, anggiat ma rumah tanggamuna tu joloan ni ari on, gabe rumah tangga na berbahagia. Ingot hamu ma hata ni Tuhanta, naung pinasahat marhitehite naposona nangkin. Pos ma rohamu, molo sada do hamu mangalugahon parrumatanggaonmu, na sai dapotanmuna do pasupasu na balga i sian Tuhanta. Hatop ma antong hamu dililiti andorna, asa martambatamba silas ni roha di keluargamuna. Jadi dison, adong do diboan hami songon ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. On ma tangiang ni punguanta, pintapintanta tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni umurmu tu ari marsogot. Hapal ma antong jaloonmuna pasupasu sian Tuhan i. Torop rambuna, asa sitorop pinompar ma hamu tu joloan ni ari on. Jadi songon hata ni situatua ma dohononnami tu hamu. Ranting ni arirang, peak di tonga ni onan. Badanmuna so sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Asa pinantikhon ma hujur di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean, pasahatonnami ma ulos sian tongatonga ni punguanta, sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma hamu tu panggabean. Songon i ma hata na boi hupasahat hami, mauliate.